Hello family members, sob manu ke welcome back to my channel. Aru aji laga video apni khan pra thumbnail te sai kena aha nishina Mister Ajay Kumar Sharma laga na, jo kali moi video upload kurisile moi laga channel te. To tai ke tu jo kali rati pra log paise koise. Hoile bi tai ke kineka situation te log paise koile tu tai tu drugs khai kena overdose na, kunba manu pra tai ke joborjosti eneka drugs khilai dise koise. To tai control kuribole na pari kena eneka 3 din pra tai sense te nai koise. Muk pra bi pura etu ki koi, phena koi na moikhan na, eneka bishi ulai thakise koise. Tai bi nikhoj te ase tai na. To tai la baba logote bi aji morning te kotha hoise, moi la maiki pra kotha kuri loise. Tai laga baba pra ki koi kena ase, etu he moi apni khan ke hunai dibole mon jai ase. To video skip na kuri kena morom pra apni khan sai dibi de. To thank you so much. The YouTube channel, moikhan toh YouTube channel pra koi ase de. Acha, acha, acha. To moikhan etu apni la chokra la video toh banai kena moikhan YouTube te upload kurise toh. Acha, acha. To upload kura toh hoile aro manu khan bi jani bole mon ase na. Hoi, hoi, hoi. To tai ke kote pra paise, kineka paise, etu karne moi apni ke hudibo koi kena. Hoi, hoi. To tai ke toh kuntu jaga pra paise na? Tai ke toh firing te paise na. Hoi, firing te paise, tai tu kunba 3 din pora tai ke torture kori kena na, dawai sawai khilai kena rakhi kena, bandi kena rakhi kena nisna rakhise na. Hoi, hoi. Hoi, tai ke to ami khan 3 din te tai la bacha maiki iman kandi thakise, tai la ama bi kandi thakise, ami khan bichari bichari kena sob jaga te khobor loise. Acha, acha. Ha, sob jaga te khobor loi kena, napai kena, kali rati te Samphale tai laga Dillu koi kena ekta sathi ase. Acha. Hoi. To tai laga sathi pora, tai pora koise, apni laga chukra tu paise hoile bi pagla nisna hoi kena ase ho. To tai ke dhori uri kena na ghor te anise. Ghor te anise, saise muk pora na ekdom phena kiba sap kata nisna phena tu na ulai. Hoi, hoi, hoi. Hoi, eneka phena ulai thakise. Acha. Ulai kena aro ami khan mor ekdom emergency pora uthai kena ani kena gari te ani kena etia, ha, hospital te set korise tai ke na, acha, emergency te. Acha, acha. Nikhoj te na bhorti korise tai ke. Acha. Bhorti korise, etia to etia bi tai ke hosh aha nai. To tai ke kunba drugs na, drugs khilai khilai kena rakhi kena he thakise tai ke. Aha, hoi. Hoi. Tai ekdom pagla nisna hoi jai kena ase tai. To raat bhor bi saline marise, dawai marise, etia bi tai hosh te aha nai. Etia bi hosh te aha nai na? Hoi, hoi, etia bi hosh te aha nai tai. Oho, aro etu jaga toh kuntu jaga thakisile? Etu firing. Firing na? Hoi, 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 hoi. Oh, acha, acha, acha. Etia bi hosh te aha nai tai toh? Nai, etia bi hosh te aha nai. Tai hosh te ahise koile he hudibo na, tai ki, keneka ki hoise na. Oh, acha, acha. Etu hudibole mon hoile bi tai etia hosh te aha nai. Etia to apni khan ke bi ekini khobor bi moi bhal pora dibole napari kena ase. Oh, kuntu hospital te rakhi kena ase aro? Nikhoj te, Nikhoj te. Nikhoj te? Hoi, hoi. Oh, acha, acha, acha. To thik ase, moikhan bi na, eku to kuribo naparile bi, prarthana te hoile bi yad kuri dibo na. Hoi, hoi, hoi. Isor pora apni khan bi prarthana koribi na. Hoi, hoi. Prarthana te yad kuri dibo, aro eku nohobo na, Isor morom pra. Aro, hoi, hoi. Aro apni na, hoi, ene bhal hoise koile, hoi, tai bi uthi kena apni khan ke kobo to na. Hoi, hoi. Enaka thaka time te, ene moikhan ke etu number te na, hoi, phone kuri kena hoile bi koi dibi, nohoile bi, ene aji nokorile bi moikhan kali hoile bi apni ke phone kuri kena na, hoi, hudibo, hoi, etu time te ene aro ki ase age la details to apni koi dibi de, koi kena. Thik ase, thik ase, thik ase. Acha, aro thank you. Welcome. To moikhan ene kali phone kuribo de, to ekbar apni ke. Thik ase, thik ase. Acha, acha, thank you, thank you.